Nan a sigui traha i nan a sigui akusá mi di tur sorto di akusashonnan ku nan no por a supstansiá ningun sort di prueba. Dado momento ku e presidente di e tempu ei, señor Jaber Dijkhoff, a traha un karta i a mand'ele den mi direkshon atrobe akusando mi di diferente echo, Su dos otro miembronan ku ta forma parti di komishon di supervishon a disidí di distansiá nan mes di lokual señor Jaber Dijkhoff a pone riba papel kaminda e ta akusando mi di dje. Anto su akusashonnan ta diferente akusashonnan. Pero mi tin ku bisa na ningun momento tur su akusashonnan ku el a akusá mi di dje e no a supstansiá manera mi a menshoná kaba ku prueba. Pasobra na hulandes nan ta bisa wie stel moet bewijzen. Anto mi abogado de tempo ya a manda pidi prueba. Ningun momento señor Jaber Dijkhoff no por a manda ningun prueba. Mi a wòrdu akusá pasobra de tempo ya nos tabata den proseso pa funda tambe e kooperativa di topa su miembronan. Nos tabata bezig ku Banko Sentral, nos tabata bezig ku un administratiekantoor ku a yuda nos stel op e kooperativa pa asina e miembronan di sindikato topa pa préstamo, kualker préstamo chikitu ku nan tabata tin mester di dje, no mester a bai banko, anto topa tabata tin su mesun ahorro i préstamo. Asta esei Mi a wòrdu tildá riba dje kaminda ku tabata tin kosnan ta pasa ku no ta bon. Pero shownan, mi tin ku bisa boso ku nada, pero nada di lokual mi a wòrdu akusá di dje no tabatin nada di bèrdat. Pasobra tur aprobashon ora ku ta ta tin e nesesidat, osea ta bai via di kongreso pa pidi aprobashon òf ta caminda directiva di sindicato topa di e tempe ya ta duna su bendicion y ta goedkeur decisionnan importante cu mester wordo tuma. Y no ta asina manera con mi a wordo acusa door di señor Jaber Dijkhoff ta bisa ke ta, pasobra atrobe mi ta bisa como presidente di un comision di supervision mi ta kere prome cos ku na momento bo wòrdu nombrá komo presidente di un komishon di supervishon, bo promé tarea lo mester por ta ku bo ta koi e statuto di e sindikato ku e reglamento doméstiko, anto bo ta les'é. Bo ta les'é dos, tres biaha pa bo sa kiko ta komi bebe den e sindikato i ta inkreibel pa kere Ku sin lesa e statuto ku e reglamento doméstiko, bo ta kere ku bo por bin pone akusashonnan falso kontra un persona. Anto bo ta kere ku e persona lo por bai apseptá esaki fásilmente.